Wie sent en Februar, wie sent en eene Rieej von Bootschoften, dee haundelt sikj von Vehältnis, Relationships. Wie nanen dee Brigjen. Ekj jleew, wie haben aula mol soont jesajcht, daut jie hieet, daut jane Persoon, ooda jana, ooda disa, dee haft sikj de Brigj aufjebrent. Dee haft sikj de Brigj aufjebrent. Vondoag woa wie doa no kjikjen woaren, daut daut emma eene Brigj trigj no Gott. De Brigj, dee blift doa. Väajen Sindach, dan haud Pastor John eene Bootschoft aun dit un hee räd von daut Vehältnis met Gott. Kjan wie Gott? Weet wie, wäa hee es? Kjan wie am aus een Frint? Go wie met am? Un näakjsten Sindach woat Pastor John uk noch en dise Rieej Bootschoften eene Bootschoft haben. Un dee woat sikj haundlen om Vehältnis met aundre Menschen. De Menschen rom ons, Vehältnis met Menschen rom ons. Soo kom trigj fa daut. Vondoag well wie kjikjen no Vehältnis met ons Partner. Met ons Ehepartner. Ooda fa de junge Menschen met dän Partner, waut see dating doonen, ooda wudden jleichen to daten. Un soo, ekj hab dise Bootschoft jenant, Endoont ooda Bausich. Bruck nich de Henj opphäwen, oba kjanst du wäm, wäa bausich es? Ooda kjanst du wäm, wäa endoont es? Wan dee besied die sett, dan nich de Haunt opphäwen. Wie woaren no eene Jeschicht kjikjen ut daut Oole Tastament von Ahab un Jezebel. Un hia woa wie eene Fru seenen, waut sea bausich wia. Un een Maun, waut sea endoont wia. Un dee rand daut Launt, dän Kingdom. See wia Kjennich, ooda hee wia de Kjennich, un hee wia äwa daut Launt. Un wie wudden kjennen sajen, daut Ahab un Jezebel, dee wia de gaunz oajchste, de schlajchtste Ehe, waut wie en de Bibel finjen kjennen. Un soo vondoag woa wie een bät kjikjen, some Dinja, waut nich to doonen. Woa wie an brucken aus een Väabilt un waut nich to doonen. Äare Ehe, daut wia een gaunzet Onheil. Un ekj jleew, daut es nich bloos eene Bibeljeschicht fa ons. Daut es eene Warning fa ons. Un hopentlich kjenn wie some Warning doa rut nämen. Soo, ekj well sea kloa sennen met dit ieeschtens. Ekj sie hia nich äwa de Frues utholen, ooda de Mana beschuljen. Nich aule Mana sent endoont. Nich aule Frues sent bausich. Ahab, dee wia de säwende Kjennich en Israel, onjefäa 870 Joa ver Christus. Daut es, wua hee Kjennich wia. 22 Joa wia hee de Kjennich. Un doa wieren mearere Kjennichs, obviously, ver am jewast. Hee wia de säwende. Un hee befried sikj met Jezebel. Jezebel wia de Phoenician Princess. Un see wia gaunz hanjejäft, om dän Aufgott Baal auntobäden, daut wia äa Gott. See bäd Baal aun. Un nich bloos daut, see enflusst Ahab soo lang, daut hee uk sikj wajchdreid von Gott, Jehova Gott, un bäd uk disen faulschen Gott aun, Baal. Un nich bloos daut, Ahab leid äwa däm daut Launt un de Menschen, daut see uk wudden disen Baal aunbäden un leiden an uk wajch von Gott. Un soo hee wia een werkjlich een schlajchta Kjennich, sea schlajcht jäajen Gott, Gott, dee jefoll daut nich. Hia sent twee Varsch, toom een bät seenen, woo schlajcht Ahab werkjlich wia. Ieeschte Kjennichs 16, Varsch 33, doa sajcht et, Ahab deed mea Sinden, met woone hee dän Harn sien Oaja reizt, aus aule Kjennichs en Israel ver am. Dit es een schlajchta Review. Hee haft een schlajchten Nomen hinjaloten. Soo aus hee wia schlajchta, mea Sinden deed aus aul de Kjennichs, waut ver am wieren. Un wäa beeinflusst am? Ieeschte Kjennichs 21, Varsch 25, doa sajcht et noch eemol, doa wia kjeena, waut soo hanjejäft wia, fa dän Harn Beeset to doonen aus Ahab. Un siene Fru, dee reizt am doatoo, dee leid am doatoo, dee enflusst am doatoo. Un soo, wie wudden kjennen sajen, daut dee haft eene schlajchte Legacy hinjaloten, eene schlajchte Hinjalotenschoft jeloten. Äwa de Joaren, dan hab ekj meamol to Christi jesajcht, un besonda wan ekj mie hab soo jefeelt, daut ekj hab äa orrajcht behaundelt, dan hab ekj jesajcht, ekj well nich sennen soo aus dee un dee Maun, un daut ekj well soont hinjaloten, daut ekj soo kontrolierend un äa unja Druck doo un äa schlajcht behaundel. Un ekj jleew, wie haben veleicht aula soone Persoon ooda soone Lied veleicht, waut wie mol haben jekjant ooda jeseenen, waut wie sajen, wie wellen nich soo staut sennen. Un daut es, waut ekj meamol hab jesajcht. Dit es nich, waut ekj well, dit es nich, wäa ekj sie. Dit, waut ekj jrod hab jesajcht, ooda waut ekj deed, dit es nich werkjlich, wäa ekj sie. Dit well ekj nich, daut ekj woa soont dit hinjaloten. Daut es nich, wäa ekj sie. Ahab un Jezebel äare Onjehuarsom, dee wia nich bloos schlajcht fa äare Ehe, dee wia schlajcht fa daut gaunze Launt. Väle Menschen musten doa unja lieden. Un soo wie wudden veleicht sajen vondoag, ooda wie sajen daut wie leiden nich een Launt, wie sent nich äwa daut Launt. Un du sajchst veleicht, well, dise Bootschoft es dan nich fa mie, ekj sie nich fa soon Staut aunjestalt. Oba aula sent wie hia un wie wellen onse Famielje rajcht leiden, onse Famielje oppbuen, gooda Enfluss sennen un fa de Tookunft kjikjen. Un waut ekj kaun sajen es daut de gaunze mieeschte Vehältnisse tweschen Maun un Fru, tweschen Koppel, dee faulen nich uteneen bloos aul opp eemol hastich, daut et uteneen jefollen es, aules opp eemol. Jeweenlich haft daut aul met lenjre, met mea Dinja to doonen, wua daut langsom jestekjt woat. Un soo aus sikj daut veleicht schwanda un schwanda dreit, dan fangt et aun, daut eene Persoon, eena en dän Vehältnis mea bausich woat un de aundra woat dolla endoont. Daut es waut wie mea mol seenen, waut et ieescht kaun waut uteneen faulen sennen, ooda uteneen jefaulen es. Un meist emma es doa Signs ver daut, waut doa es, sent doa some signs, some Dinja waut woll, wua de warning signs, wudd wie kjennen sajen, waut aul sent ea jewast, waut wie kjennen seenen. Un oba wie seenen dee veleicht nich, ooda wie wälen ons doa verbie to kjikjen, sajen, veleicht es et nich soo oajch. Un soo, wan dise Enstalunk von bausich, ooda endoont, daut opp eemol Schwung kjricht en een Vehältnis, daut kaun een jefäadeljet Dinkj sennen en een Vehältnis. Un fa Ahab wia daut aul een Problem, aul ver Jezebel gaunz am to Sied leid, wia hee uk aul endoont un neem nich Veauntwuatlichkjeit opp. Un soo, wie haben eene Jeschicht een bät von doa, wua hee aul nich Veauntwuatunk neem. Un daut es en 1. Kjennichs 21, Varsch 2. Un hia es de Jeschicht von wua Ahab, dee jinkj no sienen Noba. Un sien Noba, dee haud Launt, waut doa gaunz bat am naun rieekjt. Un de Noba, dee heet Nabot. Excuse me. Un soo dee haud een bät Launt, waut am sea interessieed. Un hee well daut bät Launt haben. 1. Kjennichs 21, Varsch 2. Doa sajcht et, hee jeit no sienen Noba, hee rät met dän, hee sajcht daut, dien Wiengoaden, dee rieekjt gaunz bat aun mien Launt naun, ekj well dän jlikjen fa mie selfst, ekj well disen Goaden fa mie, ekj wudd jlikjen dän Goaden to moaken, toom Jreens doa bennen haben. Dee rieekjt hia soo fein, wudd soo hendich sennen. Ekj räd dise Wäakj met een Frint un ekj säd, daut es interessaunt, wan wie een bät Launt haben, emma fält ons daut näakjste doa noch uk noch waut doa naun es. Un soo wia daut uk. Oba daut es nich de Trubbel, oba hee sajcht, ekj wudd dien Goaden jlikjen. Un dan sajcht Nabot, daut disen Wiengoaden hab ekj von miene Vodasch jekjräajen, aus een Oafgoot, un mucht de Har daut nich toloten, daut ekj die dän jäw. En aundre Wieed, sea lang nich. Ekj kaun nich, daut lot ekj nich, die daut Launt. Un Ahab, dee jeit no Hus, un es gaunz veläajen, es vestieet, un hee jeit no Hus, es beleidicht. Un dan sajcht et, un Ahab läd sikj opp sien Bad dol, dreid sikj von aulem wajch, dreid sienen Kopp no de Waunt, un hee rät met kjeenem, un es beleidicht. Wie wudd ekj kjennen sajen, dit es sea endoont. Ekj weet nich, wäa mol von ons daut haft jedonen, bruck uk nich de Haunt opphäwen, oba wan wie sent no Hus jegonen, haben sien Kopp no de Waunt jedreit un hee sajcht, ekj well met kjeenem räden, met kjeenem, well nich äten, daut wie soo endoont sent. Un enne Städ daut hee wieda wajch moved un säd, okay, well, wan ekj daut Launt nich kaun, dan woa ekj seenen, waut ekj dan daut näakjste kaun doonen. Dan wia hee beleidicht, daut hee nich kunn siene Tomatoes un siene Eadschocken doa wausen näakjst sien Palaus. Hee bäd doa nich äwa, sajcht nich, daut hee doa äwa bäd, sajcht nich, daut hee to siene Fru doa äwa vetald. Hee sajcht uk nich, daut hee vesocht, dit Problem to solven, daut Problem to leesen. Hee wia werkjlich bloos endoont. Wan du junk best un best interessieet fa Dating, du kjikjst, met wäm du woascht een Dach kjennen spazieren, ooda plonst to dating, un du enwoascht, daut dee Persoon es sea endoont un jeft nich väl waut rom, dan wudd ekj sajen, pauss opp fa daut. Un wan du befriet best un dien Partner sikj soo feelt, dee es endoont jeworden, dan well ekj junt Moot moaken, räd doavon. Waut kjenn wie doonen, von ut dise Loag rut to komen, daut wie nich endoont sent? Un besonda fa junt Girls, fa de Girls, waut kjikjen, waut wudden jlikjen un Jung haben, met waut see kjennen spazieren, dating, ooda veleicht uk dating. Un dis Jung, dee es ful, Un hee haft kjeene Oabeit. Un hee sajcht, hee es een Christ, oba well nuscht met de Kjoakj to doonen haben, haft kjeen Jelt, kjeene Savings, haft kjeen Drief. Un haft kjeen Plon, wan wie froagen, waut west du doonen, haft kjeen Plon, wua hee well wieda wajch gonen. Ooda hee es nich fein to siene Mame. Dan wudd ekj to junt Girls sajen, dan pausst opp. Pausst opp, waut jie doonen. Staupt wajch von doa. Un waut väl mol passieet en Dating, dee sajen, well, ekj see actually eene Mäajlichkjeit. Wan ekj jeschwoa met am toop sie, ooda met äa toop sie, ekj jleew, ekj woa de Dinja noch kjennen endren, ekj woa kjennen endren, ooda am. Un oba ekj wudd bloos sajen, ekj jleew, daut es een Problem, aul wan et doa aul aunfangt. Daut es een Besorjnis. Un ekj woa hia dree Red Flags, dree roode Flaggen äwagonen von endoont sennen, wan dise Enstalunk to seenen es. Een bät woo soone Menschen denkjen, daut wie kjennen een bät fa oppaussen, wanea es eene Persoon endoont. Un even no ons selfst kjikjen, kjemt dit opp eemol dropp aun. Numma eent es, dee haben jeweenlich nich eene Rechtunk, wua see wellen hangonen. Dee haben nich Rechtunk, dee, weetst du, dee haben nich kloa, wua see hangonen, un dee haben sea weinich Äwanämungsjeist. Numma twee es, dee vesieekjen wajch to bliewen. Soone Menschen, waut endoont sent, vesieekjen wajch to bliewen von eene iernste Vetal to haben, eene schwoare Vetal to haben. Daut es emma een bät bowen äwa, jo, jo, aules es aul een bät bowen äwa. Wellen nich soo rajcht mol eene schwoare Vetal haben, ooda veleicht eene iernste Vetal, saul ekj sajen. Numma dree es, dee vesieekjen sikj emma äare Veauntwuatlichkjeit auftoschiewen un brucken emma Uträd, wuarom daut soo es, aus et es. Un soo, wan wie dise Dinja seenen, daut es eene Red Flag, daut es een bät eene roode Flagg, wua wie oppaussen. Met dit jesajcht, well ekj uk sajen, daut wie haben aula noch mol soone Tiet, wua wie ons endoont feelen. Wua wie opp eemol sajen, dan lot et jäwen, waut et well. Oba ekj well uk haben, daut wie wellen oppmoakjsom sennen en dit, daut wie daut unjascheeden, daut wie sajen, ekj sie een bät en eene Loag, wua ekj ben, ekj sie en eene Season ben, wua ekj veleicht äwa een jewesset Dinkj opp eemol een bät mie hab soo daut soo jefeelt. Ooda es daut opp eemol een Pattern, es daut opp eemol een Model von een Läwensstil, wua ekj aunfang to läwen, ooda ekj aunfang soo to läwen aus, daut es mien dan, lot et jäwen, waut et well. Dan haben wie een Problem, wan wie soo daut soo läwen. Aus ekj en de Huachschool wia, dan haud ekj eene Lierasche, eene enjelsche Lierasche, waut Enjelsch lieed. Un äa Nomen wia Mrs. Janice Yoder. Un ekj saut een Dach een bät dol, jo, rutscht opp miene Sett. Un ekj haud irjentwaut nich rajcht jedonen, irjentwaut en mien Schriewen ooda Test ooda waut emma. Un see kjeem bie mienen Desch un dan fruach see, woo steit et met dit? Un ekj säd, I don't care. Daut es mien Doot. Lot et jäwen, waut et well. Un see wia sea strenj. See säd, Jacob, sto krakjt nu opp un sto stell. Un must doa bie stonen. See räd lud. Nich doll, oba see räd soo väl lud, daut de gaunze Klauss daut kunn hieren. Un see lieed ons doa aula un mie de Jefäadlichkjeit von een Läwen läwen von endoont sennen. See, du best nich endoont. Du kaust nich soo daut soo läwen. Soo, wan du sajchst, ah, daut es mien Doot, I don't care. See, doo kjeenmol nich sajen, I don't care, ver du die daut hast derchjedocht. Nich endoont läwen. Ekj wia junk, aus see mie daut säd, ekj hab daut niemols vejäten, von nich endoont läwen. De ieeschte Sind, waut wie seenen en de Bibel von endoont sennen, daut es, wua Eva de Frucht neem von dän Boom, waut see nich sull nämen. Un daut es en 1. Mose, un daut sajcht doa, daut see neem de Frucht, see eet un see jeef äa Maun. Un opp Enjelsch, doa sajcht daut, see jeef äa Maun, waut met äa toop wia. With her. Dee wia doa krakjt doa. Lot ons daut mol een bät ensinkjen, Mana. Daut Adam, dee wia krakjt doa. Dee stunt doa krakjt doa besied. Dee hieed de Schlang. Dee sach de Schlang. Dee hieed de Läajes, waut doa wort vetalt. Un hee deed nuscht. Neem uk bloos dän Aupel un eet uk noch. Wie wudden kjennen sajen, daut hee nuscht nich deed, daut wia de tweede Sind von endoont sennen. Un soo fa aul ons Mana, wie wudden bloos äwadenkjen, wie Mana, wie sent jeroopt toom leiden, toom ons Heim to leiden. Un wie wudden ons bloos froagen, ha wie opp eemol wua de Däa oppjeloten fa dän Diewel, daut hee haft kunt nenkomen en ons Heim, onse Ehe aunjriepen, ooda onse Kjinja aunjriepen, un wie stonen doa bloos un doonen nuscht. Ekj well ons vondoag Moot moaken, wie sent jeroopen toom ons Heim to leiden, äwa onse Kjinja to bäden, fa onse Kjinja to bäden, Läwen to spräakjen äwa onse Fru, un dän Diewel to sajen, daut ekj un mien Hus, wie haben ons entscheiden, Gott notofoljen. Wie haben ons entscheiden, Gott to deenen. Wie sent Warriors, wie sent aus Kjrieja en ons Heim, soo woa wie daut kjeenmol vejäten. Jezebel, dee kjemt no Hus. 1. Kjennichs 21, Varsch 5, ekj hab dän Varsch nich, oba Jezebel, dee kjemt no Hus, dise Fru, un see sitt daut, daut äa Maun, dee licht em Bad met dän Kopp no de Waunt jedreit. Un see sajcht: "What's the matter? Waut es nu loos? Waut jeit nu aun? Waut moakt die soo trurich, daut du nich mol atst?" Un dan vetalt Ahab daut aul un hee sajcht: "Well, ekj jinkj no dän Noba, wull een bät Launt seenen auntoschachen, de Schacha jinkj nich derch, un nu sie ekj beleidicht." Well, daut es nich krakjt waut et hia sajcht, oba daut es waut et es. Un dan en Varsch 7, 1. Kjennichs 21, Varsch 7, doa sajcht Jezebel to am, dee sajcht: "Nu wies eemol, daut du de Kjennich en Israel best." Eene Äwasatunk sajcht: "Are you the king of Israel or not?" Eene aundre Äwasatunk, dee sajcht: "Es dit soo aus du die oppstalst aus een Kjennich? I mean, es dit aules waut et es met die?" Un dan sajcht see: "Sto opp un ät, sie nich trurich, don't worry about it. Wan du daut nich kaust, ekj kaun daut doonen. Ekj kaun dän Wiengoaden kjrieen, waut die fält." Waut see nich deed, see spruak am nich Moot too. See säd nich: "Woa wie äwa dit bäden, seenen wua noch een aundret bät Launt es." See halpt am nich denkjen, daut Gott, dee es goot, dee es goot jewast to ons, woa wie seenen wua een bät aundret Launt es. Waut see deed, es, see schämd am ut. Un see säd: "Wan du daut nich kaust, ekj kaun daut doonen." Un waut de Maun hia wia: "Du schwaka, jaumalicha Maun, kaun ekj nich jleewen, daut ekj mie äwahaupt met die befriet hab." Aun dit Poat well ekj ons oppmoakjsom moaken, daut wie oppaussen, waut fa Wieed wie brucken, wan wie räden. Onse Wieed, dee woaren ons Vehältnis eene Form jäwen, fa goot ooda fa schlajcht, doano, woo wie to ons Partner räden. Un waut fa Toon wie brucken. Maunchmol dan jleew wie Mana, wie sajen daut rajchte Dinkj, oba met dän orrajchten Toon. Daut es nich de rajchte Toon. Spricha 18, Varsch 21 sajcht et, daut de Tung, dee haft Jewault äwa Läwen un Doot. Un wäa jieren rät, woat met äare Frucht läwen. Un dan interessaunt, de tweede, ooda fuaz de näakjste Varsch, dee sajcht: "Wäa eene Fru finjt, finjt waut Goodet." Mie es et interessaunt, daut dee soo dicht toop es. Ieescht rät et von de Tung, un waut wie räden, woo wichtich daut es, un wäa eene Fru finjt, dee finjt waut Goodet. Mana, I think, waut et meent es, daut es wichtich, woo wie to onse Fru räden. Wan du to am sajchst, du kaust nich, dan es sea leicht mäajlich, daut hee nich woat. Dien Maun, dee woat daut woaren, waut du en am sitst un waut du von am sajchst. Dien Maun, dee woat daut woaren, waut du en am sitst. Soo waut sitst du en dien Maun? Un hee woat daut woaren, waut du von am sajchst. Un dit jeit beid Wäaj. Dit jeit beid Wäaj, wan eene Fru sikj wieet feelt, wieet jeacht feelt un sikj secha feelt, see es safe rom äa Maun un en äa Heim, un see feelt sikj secha, daut es meistens wan eene jeistelje Krauft von äa wajchstrolt. Un oba wan et nich deit, un see sikj doljerant feelt, un see sikj nich secha feelt, un raufjerant feelt, un nich jeschazt feelt, dan kjricht et Jäajendeel. Jezebel hia, dee muak äa Maun kjlien feelen un säd, woo weinich daut wia, wan du daut nich kaust, ekj kaun daut doonen. Un wan wie de Jeschicht wieda läsen, see moakt een gaunzen Breef opp, wua ekj kaun sajen, see es de, woat een Vebräakja, wan see nemt dän Signature, dän Firma von äa Maun, un ieeschtens see schrift een Breef, un signed dän un stampelt dän, soo aus wan äa Maun daut jeschräwen haft, un haft dus een gaunzen Plon toopjestalt, woo see disen Noba, dän innocent, es een onschuldja Maun, waut nich schuldich es, plont doot to moaken. En 1. Kjennichs 21, Varsch 8, doa sajcht et, daut see schrift dän Breef, see stampelt dän, un see schekjt dän no aule Leidasch un Aunjestalde en de Staut, wua Nabot wont. En däm Breef sajcht see, daut see sullen to eenen Fausten en äare Staut tooproopen. Un see sullen Nabot ver mank de Lied setten to kjrieen, soo hee sull doa ver setten. Un see sull twee ruchloose Mana jäajen dise Nabot oppstalen. Daut sajcht hia ruchloose Mana. Daut sent werkjlich evil men, daut sent schlajchte Mana, waut schlajchte Dinja doonen. Un soo see stald dee schlajchte Mana doa ver äa opp, ver disen Maun. Un dise Mana, dee sajen daut dis Nabot, dee haft Gott jelastat, dee es jäajen Gott jegonen. Un daut es wuarom wie disen mau ut de Staut rut schlapen, schlapt am ut de Staut rut un steenicht am, bat hee doot es. Wie wudden kjennen sajen, dit es Mafia. Un dit es waut see deed. Soo, hia sent dree roode Flaggen von bausich sennen. Hia sent dree roode Flaggen von bausich sennen. Wan du wundasch, wäa es bausich, ooda woo sitt daut? Een Mensch, waut bausich es, dee brukt jeweenlich een Schultjefeel ooda Druck, om dän Näakjsten kontrollieren. Een Maun, ooda eene Fru, waut bausich es, dee kaun nich dän Näakjsten vetruen. Daut es emma soo, wua wieescht du, met wäm hast du jerät, waut deetst dan, un wäa wia doa? Because dee sent disen Wajch von kontrollieren. Numma dree es, dee moaken aule Entscheidungen un dien Wuat, daut talt kjeent. Ekj well sajen, wua wie woaren hanfoaren. Ekj well sajen, wua wie woaren wonen. Ekj well sajen, woo väl Kjinja wie woaren haben. Ekj well sajen, woo wie de Dinja woaren haben. Ekj sie dee, waut aule Entscheidungen moakt. Dit sent some roode Flaggen von bausich sennen. Jezebel, dee haud dän gaunzen Plon toopjestalt met disen gaunzen Dinkj met dän Nabot doot moaken, met dise schlajchte Mana toop, waut daut wudden doonen. Un dan aus see dän haft doot jemoakt, dän Nabot, dan kjemt see trigj no äa Maun un sajcht: "Okay, nu es de Nabot es doot, du hast dien Launt, nu go hol dien Launt. De Nabot es wajch, go hol, go nem daut Launt." Un hee sajcht: "Okay." Woo jleew jie, feelt Gott äwa dit gaunze Dinkj? Gott, dee schekjt een Profeet no Ahab. Un Gott, dee jleicht daut nich, waut doa passieet. En 1. Kjennichs 21, Varsch 19, doa kjemt dis Profeet no Ahab un sajcht: "Ieescht lat am doot moaken un dan ieejent die daut Launt too." Un dan sajcht de Profeet sajcht to Ahab: "Dit es waut de Har sajcht: Opp de Städ, wua de Hunj Nabot sien Bloot lekjten, sell de Hunj uk dien Bloot lekjen." Ekj docht doa äwa no, wan eena disen Movie wudd seenen aun Netflix, daut wudd sajen, dis Movie, dee es bloos fa erwachsene Menschen. Dit es gross, dit es gruslich. Oba dit es waut Gott sajcht, waut doa wudd passieren. Daut es nich sea Moot moaken, wan wie dise Jeschicht hieren. Un du sajchst hia veleicht vondoag: "Well, woo halpt mie daut en miene Vehältnis, befriet ooda dating, wan doa eene von de Persoonen es endoont jeworden ooda bausich es?" Ekj well junt sajen, daut en dise Jeschicht de gaunz jratste Problem, dee wia nich, daut eena bausich ooda endoont wia. De gaunz jratste Problem hia es dit soo von Ahab un Jezebel, daut wia, daut see hauden sikj wajchjedreit von Gott derch aul dise Tiet. Ekj stal mie soo väa, äwa Tiet, eena woat dolla bausich, eena woat dolla endoont. Wan du de Boss best, dan back ekj auf. Waut emma daut es. Oba see dreiden sikj dän Rigjen no Gott. Un daut wia, waut de gaunz jratste Problem wia. Oba daut es uk een Oba en dise Jeschicht. 1. Kjennichs 21, Varsch 27, aus dis Profeet ieescht es bie Ahab jewast un haft am daut vetalt, dan sajcht et daut, aus Ahab dit hieed, vereet hee siene Kjleeda, hee trock sikj Sakjkjleeda aun un funk aun to fausten. Hee schleep met de Sakjkjleeda un jinkj sea veläajen rom, waut dit meent en to dee Tiet, daut am deed et leet, hee deed Buße. Wan wie een poa Varsch wieda gonen, en Varsch 28, doa sajcht et, daut Gott, dee kjeem trigj no dän Profeet un säd: "Hast aul jeseenen von Ahab? Ahab, dee haft sikj bekjieet, dee haft sikj omjedreit trigj no mie." Soo, hee bekjieed sikj, hee dreid sikj rom, hee dreid sikj wada trigj no Gott. Ahab siene Buße, dee endat nich de Vegangenheit, oba de Buße, waut hee deed, dee endat siene Tookunft, wua hee han jinkj. Wie kjennen uk nich onse Vegangenheit endren, oba wie kjennen emma een Ziel moaken, wua wie verwajch gonen, wan wie opp dän Wajch verwajch. Jistren, soo owes, saut ekj un Christy en een Restaurant, wie wieren opp onsen Date. Un wieren een poa Lied, waut doa besied ons sauten, dee hauden kjliene Kjinja un dee schauften rom met äare kjliene Kjinja un de Dinja follen om un Kjinja hielden un waut emma. Un ekj saut bloos un ekj kjrieech vedeetlich, ekj säd to Christy, wie sent dän Season verbie. Maun, daut jeit goot, daut wie doa verbie sent. Un oba aun de aundre Haunt, ekj säd to Christy, wan ekj kunn trigjgonen, wan ekj kunn miene, noch eemol daut äwa doonen un noch eemol met gaunz kjliene Kjinja toop nom Restaurant foaren, ekj wudd some Dinja nich aundasch doonen aus waut dee Lied deeden, oba aundasch doonen aus waut ekj dee haud jedonen. Ekj säd, ekj wudd dolla liebend sennen, ekj wudd dolla Jeduld haben, ekj wudd dolla vestonen un liebend sennen to äa un mea Jeduld haben. Un aus ekj daut säd, dan säd ekj, oba ekj kaun daut nu noch doonen. Ekj woa even von hia nu wieda leeftolich sennen, jeduldich sennen. Wie kjennen aula, wan wie trigjkjikjen un sajen, Maun, daut es mie schod, veleicht waut emma wie jedonen haben. Un wie kjennen Buße doonen. Daut es emma eene Brigj trigj no Gott. Wie seenen daut hia en de Jeschicht, daut de Brigj, dee wia nich auf. Aus hee Buße deed, Gott, dee säd, kjikj mol, dee haft sikj bekjieet, dee haft sikj omjedreit. Daut es eene Brigj trigj no Gott. Un dan, woo dien Vehältnis es en june Ehe, aus dee goot es, ooda woo schlajcht dee es, ooda aus dee twei es, well ekj junt bloos Moot moaken vondoag, daut es emma eene Brigj trigj no Gott. Wan wie trigjkomen no Gott, hee nemt ons aun un wie kjennen emma fresch aunfangen von hia wieda. Wan wie en eene Tiet sent en onse Vehältnis aus een Ehepoa un wie sajen, Maun, ekj sie too bossich jewast, ooda ekj sie too endoont jewast, bloos waut emma. Ekj well aula von junt vondoag Moot moaken, daut wie kjennen fresch aunfangen. Krakjt vondoag, wua wie sent, un sajen, von hia wieda well ekj aundasch läwen. Von hia wieda saul onse Ehe aundasch sennen. Daut es Heilunk, daut es Vejäwunk un daut es emma eene Brigj trigj. Wie woaren daut kjeenmol nich vejäten. En dise Jeschicht, soo schlajcht aus dee sikj hieet met Ahab un Jezebel, even fa Ahab wia een Wajch trigj. Waut interessaunt es en dise Jeschicht, daut sajcht, daut Gott, dee sajcht to dän Profeet, ekj woa nich daut Schlajchte utfieren aun Ahab, waut ekj jedocht haud, waut ekj wudd utfieren aun am. Ekj woa am beschitzen ooda bewoaren, soo to sajen, oba ekj woa daut utfieren aun sienen Sän. Waut ekj well to daut sajen, es daut even wie aus Elren, wan wie haben orrajcht jegonen, wie kjennen doano even, ooda wan onse Väafoaren haben orrajcht jegonen, wie kjennen doano to Gott komen, sajen, ekj well nich soo daut läwen, ekj well daut nich metschlapen en ons Heim nenn, un daut bloos eefach aufmoaken, daut et nich en de näakjste Generation nenn schlapt. Un soo, ekj hop, daut es Moot jewast fa junt en dän Season, wua jie sent aus Poa Lied, ooda Couples, waut de Dating doonen, daut wie oppaussen, daut wie nich loten dit Schwung kjrieen von bossich sennen ooda endoont sennen. Beid von dee Enstalungen sent jefäadlich, wan wie daut loten Schwung kjrieen. Un soo woa wie ons lieren daut, daut wie nich bossich sent, ooda daut wie nich endoont woaren. Froag, daut jie oppstonen, ekj well met junt toop bäden. Ekj spräakj een Säajen äwa aule Ehe, waut hia sent, aule Marriages. Gott, du hast soon gooden Plon äwa Vehältnis en een Ehepoa. Un ekj spräakj een Säajen opp daut. Fa aul dee, waut hia sent, un junge Menschen, waut no een Partner kjikjen, ooda een Partner haben, ekj spräakj een Säajen äwa an, daut see woaren eene jesunde Dating Life haben, un daut see kjennen no dise roode Flaggen kjikjen en äa ieejnet Läwen un endren un sikj romdreien, daut et kaun bloos een goodet Dating Life sennen, un daut see kjennen eene goode Ehe haben. Gott, ekj spräakj een Säajen opp aul de Famieljes, waut hia sent, daut du woascht ons bloos lieren en dit, daut wie nich bossich sent un kontrolierend sent, un aun de aundre Haunt, daut wie nich opp eemol bloos oppjäwrich woaren, sajen, lot et jäwen, waut et jäwen well. Gott, du hast een besondren Plon fa ons aula en onse Ehe, un ekj spräakj een Säajen opp daut. Gott, wan hia somebody es, waut doa feelt, daut doa fält Vejäwunk en äare Ehe, doa fält Buße. Dankscheen, daut doa Heilunk es, daut doa Vejäwunk es. Halp ons, daut wie kjennen en dit läwen. Un soo ekj spräakj bloos een Säajen äwa aule Marriages nu en Jesus sienen Nomen. Amen.